Merhabalar. Bugün size hastanemize en sık başvuru nedenlerinden bir tanesi olan öksürükle ilgili bilgi vermek istiyorum. Özellikle kış aylarında gerçekten ailelerin en sık kaygı duyduğu şikayetlerden bir tanesi. Öksürükle bir hasta bize başvurduğunda bunun altında çok farklı sebepler yatabiliyor gerçekten. Ama hiçbir sorun olmadan da normal bir öksürükte çok sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Her öksürüğün hemen kesilmesi gerekir mi? Hayır, kesinlikle. Ama mutlaka muayene olması şart hastalarımızın. Hastalar bize öksürükle başvurduğunda ilk önce ayrıntılı bir fizik muayene yapmamız gerekiyor. Çünkü bunun altında akciğer hastalığı olabilir, boğaz enfeksiyonu olabilir, reflü olabilir, mideden kaynaklı bir öksürük oluyor olabilir ya da normal dediğim gibi psikolojik kaynaklı bir öksürük de olabilir. Geniz akıntısı çok sık karşılaştığımız durumlardan bir tanesi öksürüklerde. Yalnız okul çağı çocuklarının da günde ortalama 10-11 kez olan öksürükleri normal kabul ediyoruz. Bunların ileri araştırmasına gerek yok. Ancak öksürük eğer egzersizle artıyorsa, geceleri oluyorsa, uyku kalitesini bozuyorsa, balgamlı bir karakteri varsa mutlaka muayene edilmesi gerekir. Öksürükte 2 haftaya kadar genellikle normal kabul ediyoruz ve genellikle viral üst solunum yolu enfeksiyonları bunlarda en sık neden oluyor. 2 hafta içerisinde zaten bu öksürük hiçbir şey vermesek de kendiliğinden düzeliyor. Ama 2 haftayı aşan öksürüklerde kronik öksürük olarak kabul ediyoruz ve bunun için bazı araştırmalarımız oluyor. İlk önce akciğer grafisini çekiyoruz. Akciğer grafisinde bir sıkıntı var mı yok mu diye bakıyoruz. Daha sonra da ileri boyutlu alerjik testler, astıma yatkınlık var mı yok mu bunların araştırmasını yapıyoruz. Ve genellikle küçük çocuklarda reaktif havayolu hastalığı dediğimiz havayolu hassasiyeti durumu saptıyoruz. Ve bu gibi durumlarda ileride tabii ki astıma yatkınlık riski var ama astıma çevirmesin olmasın diye mutlaka bazı önlemlerimiz oluyor. Koruyucu ilaçlarımızı başlıyoruz. Kısacası öksürük olduğu durumda mutlaka bir hekime başvurun ve muayenesini yaptırmadan kendi bildiğimiz ilaçları kullanmayalım. Ve her öksürüğün tedavisi de antibiyotik kesinlikle değildir. Herkese sağlıklı günler dilerim.